Tiprasani jotoni lukuni beskango tini seng khak khamjak ba khak somjak nuka bahai king khang khangke bono siam khainani bagai si lukuro joto putro kintu botini siam ni jaga go thangi malia ma thangraglia tamni bagai lukuno bahai ki obati haiklagi lukuni bekhano bo sbai mankha thik obati kene tipia bai kabang ma koktoma go no bo sbai mani bagai nya seng tini tipra bai tpf ni halok tini ni simi seng officially declare khlaigo tpf ti tipra mothani halok tini ni simi Kerika, serai. Abni bagai, jepro seng election jaratai bono seng CM sarunani commitment rejak ni bagai seng bono election jaratai bebak jagana boni halok narka. Bo sengno jesek phane deprived khaifane je sengno discrimination khaifane sengno jesek phane bo hamya sengno policy khaigi thung phane seng bono blai ke bkha dorjo sajjo khlagi seng narka tei bono seng support khaigi apply khai rkha. Kintu seng tini nukha sara triprani borok sini bagi khak khamnai kha dukho nanai kabang ma tong pya tpf bo jaga basa gei seng sini samungno sini habano seng tewaisa kathang khanyani bagai jesek phana tini tipra mothani chairman ni bisingtei tpf thangjaka tei kabang ma jaga seng sini khaigo seng khaw busu har jaka haifene seng gabon sini sobano seng tewaisa ipili kathang khe tlangnani bagai seng obahai dirty game dirty politics so seng involved maya first sini political focuso abni bagani seng tini seng central lebabe central executive committee body asogui sijanto najaka bustani salo tini ni simi tpf ti pramothani kuno halo grei abni bagai kebo public confused tangthang tpf rokjotono jara hati to khono hamjagoi tpf no soba go subai tunai ro tpf ni soba khai tunai singkra go nirokro saklai jago tini joratui seng kaham tis rais lagi saiman kha je seng product bubagrano seng support khaimani bo belai kene sini lama deramani klai khane seng wan sogui man tani khake tpf ni bekhano bo nosto khaika number 1 tiprasa ni bekhano nosto khaika number 2 number 3 tpf jebono puito samani a puito tei dubara boni or ikil khaimawani o lamano bo mothabi paikha awni bagai seng tini kha khamani bisinti phane belake kha tongthani bisinti phane kha kosomni bisinti phane tini seng obno ma saklaika bestango tipra mothani chairman product kisur bai pk tpf ni kuno halo tongla tei tonglia obono srai nai tani khangke bo tabusini bestango bo khoroksa tipra mothani chairman si bo ohani bubagra hisabe bo sungo sengbai polisoi romalia sengbai bo samung tangmalia sengbono bubagra himan sogusi bono asu jrate tise to mani kiaba sengbo seng o election noka boni bubagrani boni tongmung tei samung grikha abni bagainya seng bono tipramotha chairman hisabe ne kaham ki seng sinigi nyakha tei tipramotha chairman hisabe ne sini bakhawa kankha abni bagainya tipramotha bai sini kuno samporko kri tei tipramotha chairman hisabe ge bo bai sini kuno samporko grikha abono lukurong srai ki sini seng saklai abni bagainya jotono hambai tei sobani sibai bastangni salo tpf ni je samung kabang ma butang seng kebeng jaka tini bo case bai leya ko seng case thanglai ma tongkho sini bo seng kabang ma kudo kabang ma samung pending sini belai ke je man bising tegyo seng tini raba rice janai wa tangni phali janai seng sak income khai kolomti sokoroi seng tubu